Perahu Putri Mandiri Situ Gede. Putri Mandiri Situ Gede. Iya ya. Mulai berjalan. Teroletna can disada. Nu ngamarera meniti itu ti dieu ah. Masih di Situ Gede ya, na perahu. Abah duduk na dirinya deh. Rada jerok bah. Memang jerok. Nya biasa mata rasa kieu. Jadi saya nama juga habis dijungkal jadi berapa ini? Dijungkal. Ada yang mancing. Tuh Situ Gede, tuh no mancing. Mancing. Oh, perahu Putri Mandiri. Keliling Situ Gede, jauh pokoknya mah. Ini cina mau joget. Jauh pokoknya mah. Jadi kalau lewat makam, kalau
di sini ada makam. Jadi ada batasan, tidak boleh menyalakan telolet. Seputaran makam, nah ini harus dimatikan. Dali. Baca agam. Nyala dia. Kamle. Dari tengah ada apa tak sendiri? Aib. Kabar gitu lah. Tuh makam tuh. Anger dua kali sok angin wae. Teloletna paeh deui nu kadua kali sakali masuk ieu wae. Anginna teu kurang cenah jadi teu disada telolet. Jadi paparahuan batur aralus. Itu teripan. Oleng mah. Awan. Mana tuh? Oh, marahun. Lembayung. Pengandaran Kupang para pengandaran kemasukan. Itu tabung cadangan dulu ayah. Nyampe. Tabungan cadangan dulu. Nah, parkir di situ gede besar tuh. Rumah makannya juga banyak. Bakar ikan, bakar ayam, goreng ikan. Tuh ditikar-tikar teduh tuh, asyik lah pokoknya ya. Sambil menikmati telolet. Tempat naik perahu Prasetya Jaya Abadi Basuri
di perahu kedua. Penasaran jadi nate. Tadi ada yang mati di tengah jalan sama Putri Mandiri. Sekarang naik lagi di apa ini tuh ya? Apa tak ini pokoknya ya. Yang kedua mah Jaya Abadi lah. Grup Jaya Abadi itu perahunya itu. Grup Jaya Abadi. Nah ini mah Prasetya Jaya sama Jaya Abadi ini satu grup gitu ya. Perahu yang kedua. Goyang-goyang perahunya. Putaran yang kedua yang berbeda.
Prabudidaya. Itu musolanya tuh, musolanya. Itu makamnya tuh. Tuh. Anginnya kencang. Anginnya tuh kencang. Anginnya kencang. Tak akan bosen di situ gede kota Tasikmalaya, Jawa Barat. Perahuan. Harga per orangnya itu 10.000 ini perahu tuh ya. Nyampe. Suara perahunya dari jauh tuh. Oh, itu anginnya gak ada kayaknya. Kalau tabungnya gak ada ya gak ada, gak ada bunyi. Putri Mandiri tadi gak jalan juga. Putri Mandiri. Ayo
Ayo, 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 Kang. Ayo, Kang. Sabi ka rin.